Denai piangin gen ve. Pasian i liatna, thupina gen ve maw. A khe khawng bang ci ai ta? Sumngo. Pasian maitang pen meikuang bang ci. Tuni a tua gen dia kithawithawi kei ve. Gen ding lian a, tuni a zong a Lai Siangtho bang Sanpi Nun zong zade simkhia au au kei kei ve. Jesu liatna gen lo ding a, simkhia au au kei leh. Tua tua om khinkhian, tua ka gen hun ding ngak. A saupi zong a gen suam luai zong, Jesu liatna a gen lian ding a, a om khinkhian kei ve. Teci pang ding zong om, thugenna tuamtuam lo le, hun sau kha dia, sau gen lo ding. Ka kom lian le. Piangin tuang gen lian teh. Tuni i kikhopna Topa om hi cih pen teci pang ngam ing. Khutbetna Topa pen hi. Halleluiah. Piang teci nong pan lungdam mahmah. Lawm hoih pa, innkuanpih hoih na gelsak a Topa, a gamla lo sanggamte mah takah lun nang man pia in, nungin amaute pumkhat. Dasarabagender vori arin bihire kendra gusen. Hallelujah. Karabagarabagargen sore haribi kendra ge sarabaire he. Oh, kamagara maguri ge daraga sarabagender fore ereli arabagur gender hai saraman. Aragendrugu shidara bagara bagara begendro darala bara bagadrugu daraga sararen. Arabagara begendara bara baba bara bara begendrugu shidi hara begendrugu shen. Oh, vanglian Khazih Topa aw, tuni na Topa na zatsa, na zat tawm ding hi lo in na zatsa hi. Thupha na piaksa hi, na aw na zaksaksa hi Topa. Aw, na vangliatna na muhsaksa hi Topa. Tuni na Topa Pasian aw, ka gam sungah Topa, aw, a tendo a lian penpen khat mah ahi Topa. Aw, RC sung panin nangma mi zat ding mi khat tunin khangsak na hih manin ah, aw Topa Pasian aw, Siampi Simeon in ah, ama siampi sep hun laitakin ah ka Topa Jesu naungek ama khut ah a ki-ap ciangin na hotkhiatna ka mittangin ka mu hi cin na tungah lungdamna ko mah bangin tunin zong Topa Pasian aw. Na tapa in a Topa kiniamkhiat takin ah nangma khephungah hong zuan hi. Tunin Mate 7:7na sungah Topa na kammal in zong un mu ding, ngen un hong kipia ding ci na hih manin tuni in nangmah maipha hong zong Topa na nasemte tungah Topa siampite tung thupha sak a, a diakdiakin ah prophecy tawh kisai ahi zongin, mi nuntakna ahi zongin, lahkhiat tampi tak na neisak a, tuate khempeuh Lai Siangthote hong khangsak a, hehpihna in kote hong puah hong zunin, sisan in Pasian mai-ah tuni in ah santheihna le pahtakna hong ngahsak a, Topa lungtang sungah, Pasian i lungtang sung le Pasian maipha sungah ka khantoh nadingun nisimin hong mapih den Kha Siangtho hangin ah ka lung uh dam hi. Topa lungdam ung. Tuni in ah leitungah hun nai ta, at ding buh tampi tak om, min ta, kuai ta, a at ding mi tawm hi ci-in ah Johan a lian 4na ah na kammal om bangin, tuni in ah piang ngei kantan a, nang tawh a thukzaw a kalsuan a, a thukzaw a sungtum khawm pusuak khawm dingin ah lunglut in ah dangtak mahmahna tawh nangmah Topa Pasian, tuisunin na tapa Piang Khai Piang Tilawmta hong hawh hong leng la a, ci le sa ka naute ka sanggamte hi-in America gam Atlanta panin ah Til Mung Bawite tawh kithuah a, evangelist a sem ding, mi sepna a sem dingin 2011 panin a kipanin Topa a kipiakhia na tapa hi. Hong kiphiakna tungah na kam ciam om bangin Topa kam a mu khong inla, Jonah kam bangin Topa kam khat a genna, kam khat a otna ah nangma thupha omin, Peter uh ngen bangin khamangthang tampi a kai ding a man ding le, Pa Pasian aw, Peter i khut bangin ama khut in cinate damsak a, ama khut in lungdam sin mite tawldamna pia a, nangmah nong hehpihna tawh a lawhcing na tapa suang ngiat dingin lamdang lamdang taka thupha nong piaksak ding kong ngen uh hi. Pa Pasian, Nangman hong hehpihna tawh zi na guan a, na tungah ka lungdam. A lawmnu tawh sin kituak lung kituakin hual khawm inla, Pa Pasian, ama nasepnate a zi in nakpi takin Topa panpih in hong kaisak het loh nading zong Topa in hong kepbitsak ta in. Hong tung ding July kha ciangin ah zong America lam pai kik ahih manin tua le tu kikal ah lungsim pumpi kha cidamna kha nang pia inla, hong makaih hong kalsuanpih tawntung lai ta in. Pa Pasian, na tapa piang hong zang in. A muk tung a muk nuai-ah Jeremiah kiangah naupang in ci kei in, kong puakphuangna munah na pai ding a, kong gen thute na gen ding hi na cih bangin, na tapa na koihkoihna munah om henla, na gen thute gen henla, na sawl thute sem henla, a tuntunna munah Mosi bangin, a tuntunna munah Joshua bangin, kalkhat a singna na gam suakin, kalkhat a singna na gam kikekin, na gualzawhna na lim na vang, na suah na tapa hong suaksak in. Zenna, vui theih kham theih hi taleh, numei tawh mingsiat pawmsiat theihna hi taleh, pep le muam a kipan sum le pai tawh mingsiat pawmsiat theihna nam khempeuh panin na tapa dal inla, a nuntakna namtui en lawmtek na Topa nang zatpih in. Lungdam ung Pasian, zang inla, Paul in Timothy hanthotna kammal omte bangmah in, kidop dingte kidawm a, han dingte hang a, nangmah makaihna tawh dual loin a lawhcing na nasempa, pilna masuan lo hi, siamna masuan lo hi, a gen ding thute hilh inla, a sak ding late hilh ta in. Theih loh kam tawh hilh inla, a bil a huamin, a mit a musakin, a bil pan nungsiasak ta in. Nawkkhah nawngkan a buaina haksatna om loin nuamtakin a nuntakna na zat a, lawhcing takin vai na tuk den dingin Topa nangmah na tang ngak hi. Khitui tawh khaitute lungdam a kikona tawh ang lasak ta in. Kap kawmin kawnkhet tu ding khaici a pua mi in lungdam a kikona tawh bulumte peuh in hong ciah ding hi ci-in a kammal om bangin, tuni-in ah Topa na tapa haksatna tampi om taleh lungdamna tawh bulum pua ding hong siam den inla, a nuntak sung tawntung khamangthangte pa, khamangthangte khuasawl ding Topa hong siam in. Lungdamna hong ko in nangma khut ah a nuntakna bup le hun vai khempeuh ap in, ka Gumpa Jesu khat bek in kei thu teng kong ngen uh Pasian aw. Amen. Na sungah Topa Pasian innkuanpih ding zipi theihna le that theihna tutung hong ciahna sungah Topa hih bang khang khat man ding Topa Pasian zi hoih nong piaknate vai khempeuh nu le pa tawh u le naute tawh